Bismillah, apa kabar semua? Semoga kita selalu sehat dan tetap semangat beraktivitas. Jangan lupa dukung channel ini dengan klik subscribe dan beri komentar di bawah. Pada video kali ini akan membahas tentang tutorial crimping kabel UTP. Yang perlu disiapkan adalah yang pertama kabel UTP, yang kedua konektor RJ45, yang ketiga tang crimping, yang keempat tester kabel. Pertama, kupas kabel UTP menggunakan tang crimping atau alat lainnya dengan cara diputar-putar. Kupas ujung kabel yang lain, caranya sama dengan cara yang tadi, dengan cara diputar. Kali ini menggunakan kabel UTP Cat 5E, jadi agak lunak. Untuk kabel standar menggunakan Cat 5 dan untuk kabel outdoor menggunakan Cat 6. Atur urutan kabel sesuai standar dengan urutan putih orange, putih hijau, biru, putih biru, hijau, putih coklat. Untuk urutan kabel sendiri bisa sesuai keinginan asalkan kedua ujungnya sama. Namun disarankan menggunakan urutan standar untuk memudahkan apabila akan mengganti salah satu konektornya. Atur urutan dengan rapi. Potong sesuai panjang konektor. Masukkan perlahan ke konektor. Usahakan urutan kabel tidak berubah saat dimasukkan ke lubang konektor. Tekan kabel sampai menyentuh ujung konektor. Masukkan konektor ke tang crimping pada lubang konektor RJ45. Tekan tang crimping sampai rapat. Lakukan hal yang sama pada ujung kabel yang lain. Atur urutan dengan rapi. Potong sesuai panjang konektor. Masukkan perlahan ke konektor. Perhatikan urutan kabel agar tidak berubah saat dimasukkan ke lubang konektor. Tekan kabel sampai menyentuh ujung konektor. Masukkan konektor ke tang crimping pada lubang konektor RJ45. Tekan tang crimping sampai rapat. Masukkan kedua ujung kabel ke alat tester kabel. Atur ke posisi on. Perhatikan lampu indikator berurutan dan harus sesuai. Apabila ada yang tidak sesuai urutan, ganti konektor dan lakukan crimping ulang.
Terima kasih, semoga bermanfaat.